channel. Jadi di video kali ini aku bakal unboxing yang udah lama banget aku tunggu-tunggu. Paketnya itu kayaknya udah 2 minggu lebih, atau ya udah 2 minggu lebih deh kayaknya, tapi rencananya buat belinya itu udah setengah tahun. Oke, dan langsung aja kita unboxing. Biar lebih dikit, kita lempar dulu paketnya. Ini sih caranya. Ini dia paketnya. Wah, lagi deh, kecantik. Right. Oke, ini dia paketnya. Oh, lagi. Kayaknya gak bakal siap-siap, cuma buat lempar paket doang deh. Ini dia paketnya. Iya, lumayan sih. Oke, jadi ini dia paketnya. Ini tuh Robes Harry Potter, because aku emang fans banget dan suka banget nonton filmnya berulang-ulang kali. Aku nggak bosan, and emang suka dari dulu sih, bukan gara-gara sekarang emang lagi viral aja, tapi emang suka dari dulu banget. Emang pikiran buat belinya itu baru sekarang sih, dan ini dia. Langsung aja kita unboxing. Oke, jadi ini paketnya. Sekarang buka dulu. Aku mau buka dari alamatnya dulu, biar nanti kalau pas buang sampah tuh nggak apa gitu. Hati-hati. BTW ini paketnya dari Cina. Iya, dari Cina. Oke, dan ini packagingnya rapi banget sih. Rapi. Ya, baru. Ini nggak bisa pakai tangan, kayak gunting ya mas. Kelihatan ya bun. Ini bukannya. Ini emang ngemasnya juga lama banget. Kalau nggak salah itu aku pesannya dari tanggal 13 dan tanggal 26 atau tanggal 25 itu baru dikirim paketnya. Baru dikirim ke pusat. Baru dikirim itu ke pusat sortir Shopee. Betul, aku belinya di Shopee. Pusat sortir di Shopee, dan itu juga pas di pusat sortir itu lama banget di situ, dan itu baru dikirim ke Jakarta, terus baru dikirim lagi ke sini. Ini sebenarnya nggak sesuai ekspektasi aku sih pengemasannya. Ekspektasi aku itu pengemasannya itu bakal gede, karena itu kan bakal gede gitu kan, tapi enggak, itu kecil ini. Ekspektasi aku nggak kayak gini sih sebenarnya. Buat robesnya buang aja. Ini buat robesnya, dan aku pertama kali tuh mau lihat ininya, ininya, tapi nggak terlalu yang di belakang itu nggak terlalu panjang. Pas di movie-nya kan emang agak sedikit panjang, ini emang agak kurang panjang sih. Dan buat dasarnya menurut aku ini sesuai harga ya. Di dalamnya itu kayak gini, dan ada tempat buat tongkatnya juga, dan aku udah pesan tongkatnya karena tongkatnya itu handmade, jadi masih lama buat dikirim, dan aku udah nunggu. Dan ini buat ini buat lambangnya, karena aku suka Gryffindor, aku beli Gryffindor. Terus ini lambangnya dijahit, bukan ditempel, jadi ini kayaknya sama. Buat ukurannya sendiri aku pesan L. Buat kalau pemesannya itu sebenarnya ada rekomendasi sesuai dengan tinggi badan kita, tapi aku mau pesan 2 kali di atas tinggi badan aku, dan kayaknya emang sesuai gitu. Soalnya kalau aku beli sesuai ukuran badan aku, takutnya nggak aku
dashnya itu terlalu ngepas dan nggak bagus untuk dipakai, dan itu kayaknya gede banget, tapi ini bahannya tipis sih, nggak tebal. Ini tuh bisa apa, dari luar tuh bisa lihat warna merahnya yang di dalam ini. Nah ini tuh dari luar bisa kelihatan, kalian mau lihat bisa kelihatan. Ini buat propsnya apa lagi ya, terus jahitannya ininya korporasi emang kayak gini. Terus benangnya kayak gini terus ini juga ada kayak agak kurang rapi gitu, but sebenarnya ini kalah dan harga segitu. Dan untuk dasinya ini, buat dasinya sendiri ini kayaknya bagus sih, tebal gitu. Mari kita coba. Tada, ini dia jadinya. Dan ini di luar ekspektasi aku. 2 kali darah tinggi badan aku itu aku nanti bakal motong ulang dan bakal kegedean banget, dan ternyata enggak dong, kayak gini dong jadinya. Wait. Kayak gini dong jadinya, enggak. Dan masih ada apa di atas kaki aku itu sekitar segini deh. And sentuhan terakhir sebelum kita ngambil foto. I'll just neutral. Bakal bikin biar lebih kayak Harry. Gimana? Ntar dulu. Nah gini deh, biar lebih kayak Harry. Nah, oh ngaco sih sebenarnya. Kita ulang. Gak apa sih, buat kalian di rumah jangan gunain pena ya, gunain bahan, maksud aku gunain alat yang lebih aman buat digunain di rumah kalian. Ini bener-bener gak aman banget, tapi gak apa-apa buat aku doang, jangan ditiru. Dan apa lagi ya, kacamata, tapi nggak perlu juga kayaknya. Oke, dan aku bakal nunjukin fotonya. Oke guys, sampai di sini dulu videonya. Ini btw slow banget dan ini sukanya juga nggak kelihatan, tapi nggak apa-apa. Dan rencananya aku bakal pakai ini buat ke taman, dan ini tuh di video selanjutnya. Jadi video ini sampai di sini dulu. Ini slow banget, aku mau closing. Jangan lupa di like, comment, dan jangan lupa juga di subscribe. Bye bye.